scese la sera scende la notte tutto si calma resto da solo sento soltanto il mio cardiopalmo dormono i laghi montagne vulcani foreste oceani penso a lei l'innamorata con gli occhi castani il cielo è alto immenso e pieno di stelle la notte è bella e nera come i suoi capelli pensa a me svegliata la vedrò quando spero che pensi mi addormento e sto sognando come volete che la descriva in una parola non è possibile farlo purtroppo e non poesiola dolce sincera cordiale o dio bellissima vera profonda sensuale e carinissima è una donna ma sembra a me una perla voglio toccarla voglio sentirla voglio vederla penso a lei la sogno lei soltanto scende la notte il cuore batte la voglio tanto bellissima a lei la sogno lei soltanto scende la notte il cuore battente ciao